Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Horacio Imperata. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabuotan at tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat kang Maluwi family, Luna family, for the gift of life of Dinita and for successful operation of Brenda kang Sabaw family. And for answered prayer ni Madeline Loria. Siringman pasasalamat ni Jolie Ann B. Bongaes. Para sa special na intention for Mining Engineering Licensure Exam 2024 ni Ira Moral. For fast healing for Violeta by Rose Ann Porcia. For Buset Entrance Exam of Mabel A. Agarin by Melanie A. Agarin. Buset Entrance Exam of Mabel A. Agarin by Melanie A. Agarin. For Sean Andre by Brincano family. By Shane Angela A. Rodriguez. From an anonymous. Asin for gift of life ni Elsa Mosque. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Eduardo Sr. asin Lydia, dulot kang Luna family. Kalag ni Pablo, Ken Yuan, asin Evelyn kang Atentos family. For all souls asin sa kalag ni Jerry kang Relingado family. Kalag ni Evolet, dulot ni Angela Trestan and Nicola May Halmasar. Kalag ni Edith, ni Grace Carmona and family. Kalag ni Salvacion, Voliamor, Roby, Leo, Rosalina, and Vicente Sr. Dulot kang Manlangit family. Kalag ni Juan, Remedios, Gloria, asin Quintin, dulot kang Broncano family. Kalag ni Franco Aluis, dulot kang Cordia family. Kalag ni Rosario, asin ni Oscar, dulot ni Mrs. Maria Lita Borabod and family.
Pasasalamat dulot kang Lorelia family. Para sa kalag ni Edgardo asin para sa gabos na kalag na dulot kang Lorelia family. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, solemnidad ni Jesus na kagurangnan, hade kan kinaban. Ngunyan an ultimong Domingo kan taon liturhiko kan simbahan. Sinisilibrar niya to ang solemnidad ni Kristo, hade kan gabos na linalang. Minimidbidta si Jesus bilang Diyos kan kinaban. Pinapagiromdom kita na ang paghahade ni Kristo, paghade nin pagkamuot asin katuninongan. Magselebrar kita na igwang pusong nagpapasalamat, nangangako kan sa tuyang pagiging dayopot sa Kristong hade. Nagmamaawot na isabuhay an sa iyang mga tugon. Matindog po kita gabos, asin awiton po niyato an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunyan iyo an orog kadakulang fiesta ni Kristong hade. Hade kan universo, hade kan satong mga buhay. Punantaan sa tong selebrasyon, sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsasarig naan sa tong hade, mapagpatawad asin mahiherakon.
Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon taan sa tuyang Diyos. Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang. Kay raking warasan na anbilog na linalang, na tintalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing kataposan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Ang propesiya ni Daniel manungod sa madatong nahade,
Pano nin kapangyarihan, asin magdadanay sagkod paman an sa iyang kahadean. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Sa bisyon na ini sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garo tawo. Nagrarani siya sako, napapatos ning panganuron, asin nagduman siya sa danay na buhay, dangan ipinanibid sa iya. Tinauan siya nin otoridad, onra sa kapangyarihan na maghade, tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, rasa asin lingwahe. Magdadanay an sa iyang otoridad, asin mayo ning kataposan an sa iyang kahadean. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade an kagurangnan, siya nagugubingan ning kamahalan asing kusog. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Masarig ang namumugtakan kang kinaban, asin dai matatanyog. An sa imong trono, kagurangnan, masarig puon ka ito, ika nabubuhay na mayong kapinonan, asin mayong kataposan. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. An sa imong mga tugon, mayo nin kataposan, kagurangnan, asin tutuong banal an sa imong templo, sa panahon na daing kataposan. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Si Jesus duminatong sa pagsaksi sa katotoohan. An katotoohan ang magdadara sato sa katalingkasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Si Jesucristo ang maimbod na saksi, na iyong enot na binuhay liwat, sa kaiyuman ang kagsakop kan mga hade sa kinaban. Namumutan kita ni Kristo, sa paagi kan sa iyang dugo, hinalda kita sa satong mga kasalan. Gidim mo niya kitang kahade anin mga padi na maglilingkod sa iyang Diyos asin Ama. Kay Jesucristo ang kamurawayan, saka ang kapangyarihan sagkod paman. Amen. Hilinga, nagdadangog si Kristo na sa kapanganuronan, mahihiling siya kang gabos maski kaidtong mga guminarod sa iya. Gabos na tao sa kinaban, nagahaya dahil sa iya. Mangyari ng gad ini, ako an Alpha asin an Omega. An sabi kan mga pangyarihan na kagurang ng Diyos, ang Diyos ngunyan, kaidto asin sa madatong pang panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghapot si Pilato ki Jesus, ika an hade kan mga Hudiyo? Nagsimbag si Jesus, sa diri mong hapot iyan, o igwanig nagtaram sa imo dapit sako? Nagsimbag si Pilato, ano ako, Hudiyo? An mga kahimanwa mo asin ang mga puon na padi, nagdara sa imo digdi sako. Anong ginibo mo? Nagsimbag si Jesus, an kahadean ko, bakong sa kinaban na ini. Kun an kahadean ko yaon sa kinaban na ini, nakilaban ko ta na ang mga surugoon ko, nganing dai ako ikatao sa mga Hudiyo. An kahadean ko, bakong sa kinaban na ini.
Kunsiring, hade kapalan, anhapot ni Pilato. Nagsimbag si Jesus, ika ang nagsasabi na saro akong hade. Namundag ako, asin nagdigdi sa kinaban sa pagtaram dapit sa katotoohan. An si Isay man na nasa katotoohan, naghihinanyog sako. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Espesyal po an aldaw na ini dahil iyo ini an ultimo pinakahuring Domingo kan sa tuyang kalendaryo. In the church, we have our own calendar, the liturgical calendar or the liturgical cycle. Sa Domingo pong ini, sa tuya pong tinatapos asin pinipinto ang taon kan simbahan. Dangan, sa masunod pong Domingo, bubuksan ta ang panibagong taon sa pagbubukas kan Adbyento. When you come to church next Sunday, it will be the first Sunday of Advent, the beginning of the new year. Asin sa tahaw po, kaining 2 taon na nagsasabatan, ining pinipinto saka binubuksan, yaon sa tahaw, an magayunon na selebrasyon, an solemnidad, kan satong kagurangnan ni Jesus, hade kan gabos na linalang, hade kan universo. Our Lord Jesus Christ, King of the universe. Sa Espanyol, Cristo Rey, Kristong Hade. Ano po ang history o origin kan selebrasyon kan Cristo Rey? Nagpuon po ini kan taon 1925 kan ang nakatukaw na Santo Papa si Pope Pius XI. Pinagmarhay niya po na magkaigwanin pagirumdom na ang hade ta iyo si Kristo dahil po kan panahon na ito kadakol na ang mga tawong dai nagtutubod sa Dios. Kasabay kaiyan, nagpupuon naman po ang pagsakat sa poder kan mga diktador sa manlain-lain na nasyon sa bilog na kinaban. At that time, namamayagpag ang Soviet Union, ang Japanese Empire, ang pasistang Italia, pati ang Third Reich kan Germany. Mga rehimen na naghahadi-hadian, nagjujus-jusan sa mga nasyon. Sabi ni Pope Pius XI, kaipuhan na sa atubang kan kadakol na mga tawo asin grupo na buot ko anon ang satuyang loyalty. Lugodan sa tuyang kaimbudan, magdanay kay Kristo Jesus. Siya sana, mayo ng ibang hade. Our ultimate allegiance should be to Christ, our true King. Sa panahon tapungon yan, padagos man giraray ang mga tawo sa paghuna na sindaan kagurangnan sa mga dukha asin sa kapalibutan. Kaya, sa ngaran po kan gabus na kapadian sa Legazpi, tugutan po nindo akong basahon sa Indo, ining pangapudan, kan sa tuyang obispo asin nyamong mga padi. Binabasa po ang pangapudan na ini sa gabus na misa ngunya na Domingo sa bilog na probinsya nin Albay. We, the bishop and the clergy of the Diocese of Legazpi, speak as one with our people in appealing for urgent action in the aftermath of typhoons Christine and Pepito, which hit Albay province and other areas on October 22 and November 15, 2024, respectively. As pastors, we have endured the flooding and rains alongside our communities, opened our churches to shelter evacuees, and continue to collaborate with public servants and private volunteers to provide relief to those most affected by the disasters. We have also listened to our people as they reject trite compliments about our resiliency and instead demand accountability and better governance. The recent calamities were both natural and man-made.
We acknowledge the significant rainfall and slow movement of the typhoons, in particular Typhoon Christine, that caused extensive flooding. However, these effects were exacerbated by seemingly substandard infrastructures, misuse of public funds, and the dire consequence of uncontrolled quarry operations on the slopes of Mayon volcano and other areas, as well as problematic road constructions throughout Albay province. Notably, alleged flood control projects amounting to billions have failed to mitigate such disasters. As always, the poorest and most vulnerable among us bear the brunt of these calamities. Therefore, we appeal to our leaders, President Ferdinand R. Marcos Jr., the Governor, Congressmen, officials in local government units, and heads of national line agencies to take urgent and necessary action in this regard. In particular, we appeal for the following measures. 1. Conduct an impartial and comprehensive study on the environmental and social impacts of quarrying operations and road constructions in the province, and make the results transparent and accessible to the public. 2. Establish a competent provincial mining regulatory board, following the best governance practices in other provinces with sand quarrying operations, to review thoroughly the performance of quarry operators before approving their applications, and to monitor the conduct of their operations. This board must also provide basic information to the people about quarrying operations, including methods, benefits, and associated risks. 3. Investigate and hold accountable developers of seemingly substandard public infrastructures and address reports of fake receipts and permits in quarrying operations. 4. Ensure that the people derive real benefits from the income of quarry operations through improved social services. This includes guaranteeing that the province and other local government units receive the correct amount of taxes due to them, and transparently reporting how and where these funds were spent. We also appeal to other faith groups and movements, civil society organizations, volunteer groups, schools, business organizations, and all people of goodwill to join this appeal and, if possible, make public statements of their own to be sent to our leaders. Through these statements, we respectfully but urgently call for greater accountability in government, true resiliency for our people, and a reminder to our public servants and leaders that any effort to assist our people after calamities should remain free from personal branding or political agenda. Pope Francis warns us in Laudate Deum, "For when human beings claim to take God's place, they become their own worst enemies." We pray to our loving Father to send His Spirit to touch the hearts and minds of our leaders and people, emboldening us to do what is right and just. As His Son, our Lord Jesus Christ, proclaimed, "Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied." Our Mother of Salvation, pray for us. Mga tugang importanteng maghapot kita kan sa tong mga sadiri. Totoo daw, nahadi si Kristo kan sa tuyang buhay. Nagmamangno daw po kita kan karahayan kan sa tuyang kapwa. Urog na kan mga dukha. We are stewards of our brothers and sisters, especially the poor. Marhay daw an sa tong pag-ataman kan kapalibutan asin kan gabus na linalang. Is Jesus truly King and Lord over our lives? Mga tugang sa solemnidad kan Cristo Rey, makaaruglugod kita ki Jesus na ang pagkahade nahiling sa mapakumbabang paglingkod. Christ was truly King
because He served. Tawan lugod kita kan mahal na Dios nin lideres na may pagmakulog sa karahayan kan kagabsan, the common good, asin kan kapalibutan. Lugod tunay na maghadi sa to, ang Cristo Rey. Viva Cristo Rey! Tindog po kita, asin bilang kasimbagan, ipahayag taan sa tuyang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo ki Berhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagkaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulog kita sa trono ni Kristong Hade, mayong iba kundi an sa iyang krus, darhuntaan sa tong mga kahagadan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayukan simbahan, danay na magsaksi kan halaga kan kahadean ni Kristo sa pagharubay kan marhay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an gabos na katawohan, makamidbid ki Kristo bilang sa indang hade, asin para ligtas, asin makatabang sa pagpatawad, asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na pamilya, magkasararo asin magkauruyon, dangan mabuhay sa pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga makuri an helang na yaon sa ospital, mag-ako ning kaumayan ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan makalaog sa langit noon nakahadean ni Kristo, asin maugma sagkod pa man sa katuninongan nin paraiso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Girumdumuntan sa tong mga tugang na naging biktima kan nakaaging mga kalamidad, pati ang mga komunidad na danay na apektado kan quarry operations, mga pagkaraot, pagduhagi kan sa tong kapalibutan sa probinsya, mamibi kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakigirumduman sa indong mga personal na kahagadan, rumdumunan mga tawong ipinangakong ipagpapangadji. O Diyos, sa muyang Ama, inapod mo kami na maging kabtang kan sa imong kahadean. Tabangi kami na magtugdok digdi sa daga nin harong nakabaing kan langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang. Magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo, kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi na an aki mo man sana magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin kato ninongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas bina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo nin kaugmahan, an bugtong mong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang, tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katawohan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean, kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanosan pagkamuot asin katoninongan. Kaya kaiba kan angheles asin arkangheles, kaiba kan trono asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit don na hukbo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, dinaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini,
Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles urugnaan sa mong patron na si San Judas Tadeo, si San Francisco de Assis na patron nin ekolohiya, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Igawon mo kami sa gabos na maraot, nakikimahera kami sa imo kagurangnan. Warasan sa panahon niya mo ang katoninongan, tanganing sa tabang nin sa imong pagkaherak. Makalikay kami sa kasalan, asin sa ano man nakaratan, mantang kami naghahalat, kan pagdatong ni Hesu Kristo, sa mong paratupos. Ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, hade kan sa tong buhay, hade kan gabos na linalang. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo,
tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan kakanon, nindai pagkamagagadanon, namimibi, tanganing nag-uugma sa pag-utob, kan mga tugon ni Kristo, hade kan gabos na linalang, kami mabuhay kaiban niya, sa langit nun nakahadean, sagkod paman. Siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduhang koleksyon para po ini sa mga katanduanon na naapektaran nin bagyong Pipito asin para sa Tada Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 28,482 pesos may 25 sentimos. Ang ikaduhang koleksyon, nag-abot man po sa 7,849 pesos may 10 sentimos. Sa aga, Nobyembre 24, iyo po ang solemnidad ni Jesus na kagurangnan, hade nin kinaaban. Magkakaigwa po nin exposition asin procession kan Blessed Sacrament, pagkatapos nin alas 6:30 misa sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Siringman magkakaigwa po nin special black screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 aldaw nin Sabado sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga maawot po, magbakal nin ticket, available pa po ang ticket sa opisina kan parokya. Maawot miman po, pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 2,000 pesos, 2 tig 1,000, 900 pesos, 600, 500, asin 200. Hali po kay Eden Morante Yu, 300 pesos. Hali kay Hannah Joy Joe, 100 pesos. Igwaman po ning kadikit na ipapaabot sa tuya si sister. Diyos marahay na banggi po. Ako po isang sister mula sa Missionary Sister Servants of the Word. Isa sa mga gawain po namin ay magbahagi ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng Bagong Mission Magazine. Naglalaman po ito ng maraming artikulong pangpamilya. Alam ko, madali na lang maghanap ng mga impormasyon sa inyong telepono, sa inyong gadgets at iba-ibang social media. Pero hindi tayo sigurado kung lahat yan reliable at totoo. Kaya dito, basahin po natin ang isang artikulo, What are the effects of broken family on children? Sama-sama nating iligtas ang pamilyang Kristiyano. Meron din kaming artikulo, Tips on a Happy Marriage. Ano po ba ang mga dapat gawin ng mag-asawa para manatiling matatag ang matrimonyo? Ganon din para sa mahilig manood ng horror movies. Alamin natin ano ang epekto nito sa ating spiritual na buhay. Meron din kaming comic sa likod ng aming magazine para sa mga bata at marami pang iba. Ang magazine namin ay may donation na 60 pesos. Tulong po para sa panibagong pagpapaprint upang marating ang aming magazine ang mga tao, ibahagi ang salita ng Diyos sa kanila. Nariyan kami pagkatapos ng misa sa exit. Sana kumuha kayo ng isa para makatulong sa ebanghelisasyon. Maraming salamat po. Sinda Sister Judith, asinan pag-iriba niya, siguro nahihiling po nindo sa mga kunsain-sain sa bilog na probinsya. Kadaklan na beses ang kaiba niya mga Mexicana, mga Espanyola, mga Hermanas Misioneras Siervas de la Palabra po ang ngaran kan sa indang grupo. Asin dakulang tabang po sinda sa diocese, tanganing ihiras ang tataramon, lalo na po sa grassroots communities. Tabangan ta po sinda, yaon po sinda dyan sa luwas. Salamat man po sa gabos na naglingkod sa misang ini. Tomorrow, after the first Mass at 6:30, there will be a procession as mentioned by the commentator of the Blessed Sacrament. Kung maagihan po kamo kan prosesyon na iyan o kung arin man na prosesyon hali sa ibang mga parokya, pakitukduan po an sa indong mga aki, mga makuapo, kung ano ang gigibuhon. Kung makakaya, asin kung may espasyong sapat, maluhod po kita sa atubang kan Santissimo. Kung daiman, kung masasakitan, kung limitado ang espasyo, magduko po.
pagtaong galang sa satuyang hade. Salamat po sa aktibong pagpartisipar sa misang ini. Tindog po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuton na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, papagdanayon si Kristo na hade kan sa indong buhay. Salamat sa Diyos. Diyos.